Au jour, dit Tristan, se fit armer par la haute aventure. Il revêtit le habert et le homme d'acier bruni. Les barons pleuraient de pitié sur le et de honte sur eux-mêmes. Ah, Tristan, se disait-il hardi, baron, belle jeunesse, que je n'ai plutôt que toi entreprise de cette bataille. Ma mort jetterait un moindre deuil sur cette terre. Les cloches sonnent et les femmes pleurent et prient, et corse Tristan jusqu'au rivage. Il espérait encore, car l'espérance au cœur des hommes vit le chevetis parure. Tristan monta seul dans la barque et clinqua vers l'île Saint-Samon. Mais le Morol avait tendu à son mât une voile de riche pourpre, et le premier il emborda dans l'île. Il attachait sa barque au rivage, quand Tristan, touchant terre, à son tour, repoussa le pied et la sienne vers la mer. « Vassal, que fais-tu » dit Morol. « Et pourquoi n'as-tu pas retenu, comme moi, ta barque par une amarre ?»« Vassal, à quoi bon ?» répondit Tristan. « L'un de nous rendra seul, vivant d'ici. » Et tous deux, s'excitant au combat par des paroles outrageeuses, s'enfoncèrent dans l'île. Nul ne vit l'âpre bataille, mais par 3 fois il semble que la brise de mer portait au rivage. Alors, en signe de deuil, les femmes battent leurs paumes en chœur, et les compagnons du Morol massent à l'écran devant leur tente riaient enfin vers l'heure de nonne. On vit au loin se tendre la voile de pourpre, la barque de l'Irlande. L'Irlandais se détacha de l'île et un clameur de détresse retentit. « Le Morol! Le Morol !» Mais comme la barque grandissait soudain au sommet d'une vague, elle montra un chevalier qui se dressait à la proue. Chacun de ses poings tendait une épée brandie. C'était Tristan. Et le jeune homme se jetait à la nage. Le preux s'élança sur la grève, et tandis que les mères à genoux baisaient les chaussures de fer, il cria aux compagnons du Morol. « Seigneur d'Irlande, le Morol a bien combattu. Voyez mon épée, et ébréchez un fragment de la lame, et restez enfoncé dans son crâne. Emportez ce morceau d'acier, Seigneur, c'est le tribut de la Corneille. » Alors il monta vers Tintagel. Sur son passage, les enfants délivrés agitaient. Un grand sourire, des branches vertes et de riches courtines se tendaient aux fenêtres. Mais quand, parmi les champs d'algrès, au bruit des cloches, des trompes et des buccines, si retentissant qu'on ne peut oui Dieu tonner, Tristan parvint au château. Il s'affaissa entre les bras du roi Marc, et le sang ruisselait de ses blessures. Fin.